Korpi Luti gidam na chere tu non malo makai Birthe mimi lasini nang panang than nang pare dulu lapenang Luti gidam chere tu lapen gidu gidam na hok ledam sita nang chere dun pamitu athi non malo ki Birthia muni tatung mimi om lasinang pan Nitana matha dorado Athena Kacalak ledu Athena thi ulu Wistami Nang Alisiba ke Kileto dun koro kotangte Mo nang no Nang nam jaljunadak Lasi korpi Dispen Nidam aljuta Lapen Nang kopia thesina Non malong Rusumar no pen juirerelo Lapen nang Joy peri kacing tangta afi om nang ram na om la sina joy peri cing tang la atke dir om cholo kolpi la sini dam arjutam nang cing tang pamitu joy peri le cing tang ta bang son sexy tu de kolpi ni nang panang cing hon pami na pen ka kita ni ne jeti pami I love you